Maupay nga patron, Barangay Simura, Laoang, Northern Samar. Adi kit niyan sa Barangay Simura, ato po bibidyohon an kanra barangay, ngan tatan-awan, lilibuton liwat ini. So niyan, yadi kit dapit sa bawbaw, ato kukulwan an view didi sa himpapawid. Ayan. Ayaw man liwat kit kalimot pag-shout out sadton mamaratron didi sa Barangay Simura. Yehey! I-shout out ta an ngatanan nga namatron, nag-effort pagkadi para makakulaw ngan makikaon, makipag-celebrate san kanra kapatronan. Yadi kit sini dapit nga portion, diri ko aram kon ano ini siya nga purok. Ngadi naman, kulaw ta dapit an highway ngan san an elementary school. Yehey! An Barangay Simura, adi ngay-an siya sin dapit nga hataas nga bukid, di ba? Di kan kun ato mapapansin, halaba ini siya nga barangay. Kay naghihipid na ngani an Barangay La Perla ngan san an Simura. Halaba siya, abot pa ngadto siton dapit, oho. Ako ig-shout out liwat si Ate Rowelyn. Ayan, oh. An kanra dapit balay. Duha ngay-an ini siya didi nga Simura. An sayo, dati nalilipat ak sini kasi an sayo ngay-an, Simura Palapag, an sayo man, ini siya nga ato ginbi-video, ka-covered yana, an Simura Laoang. Di ba? Dalawang Simura na magkatabing barangay. Pero magkaiba ang bungto or ang bayan. Ayan. So, guys, i-shout out ta liwat an mga galing tikang Manila, tikang iba't ibang probinsya, or an tikang pa sa abroad, di ba? Malay natin, may galing abroad dyan. So, shout out po sa iyo ngatanan. An sa wara man pakauli, para po liwat ini sa iyo nga video. Enjoy watching la kamon, ah. Kay waray kam pa man pakauli. Kon na-miss niyo an iyo barangay, paki-comment man kon hain kam dapit habang pinapanood ini niyo nga video. Sini nga portion, nag-enjoy ak san kabataan. Ayan, oh. Kasi, nag-enjoy liwat sira pagkinulaw san ato shot. Ayan, oh. Grabe. Nag-enjoy ak sa kanira. So, shout out sini nga mga kabataan diri sa Barangay Simura, guys. Hello. Hello kayo. Kung taga Simura ka, ay, ato. Dito, waray ngadto kuan? Waray ngadto kahoy? Waray. May ako nga doon dito. Dito. Ah, dali. Yana naman, ato po libuton an Barangay Simura, Laoang. So, yana, yadi kit dapit, maglilibot-libot kit san kanra baryo. Hello, shout out sayo, kuya. Yadi kit dapit sa likod po ini san eskwelahan. Ayan. An kahuna ko sini dapit ngadi nga halaba pa ngadto o damo pa an balay. Last na ngay-an ini nga ata nga purok kay iho. Wara na ngadto kalye. So, didi naman, didi kit dapit sa may simbahan. Yadi an mga gwapo nga kabataan, oho. Ka-enjoy nira pagkinulaw. Nag-enjoy ak sini sa kanra, promise. O, di ba? Shout out sa iyo, shout out. Ayan. So, libot tayo ng libot. Libutin lang natin ang kanilang baryo. Ig-shout out ta man gihapon an mga nakapag-Sharon. An mga Sharonian. Shout out po sa iyo. Di ba? Ayan, yadi na kit dapit. Diri ko la aram kon ano ini siya ngadi nga purok. Basta pagtalibong mo tikang simbahan, ngadi ka sini maabot. Ayan. Kon may-on kam po ngadi kila nga aton nahitapo, pwede man po niyo ig-mention. Arin. O, di ba? Yadi kit dapit sa kalye or sa highway. Yadi didi an si Mora ES loves you daw. O, di ba? Inaupay ngadto an kalsada. Yadi man dapit an antes ini dumatong sa Simura. Ayan. Harani na kit san Canra Auditorium. Shout out ta. Shout out ta an mga tanan nga mga nanarayaw. O, di ba? Yadi, o. Kaupay sa Canra Auditorium kay may bubong. Diri matutuogan an mga gin-agahan sa sarayawan. O. Adi an Canra Barangay Hall. Darako an Canra Barangay Hall. Ada liwat an Canra stage. An kaupayan didi kay may bubong, bisan umuran, diri masyado maghuhulos an mga manarayaw. Magtabuyas man tala, pero diri gud parehas han waray bubong nga madidilatar sundo an kuratsa. Ito no, tuloy-tuloy. Hala, libuton ta an Canra Auditorium. Ay, nara stage. Ayan. Oy guys, pasuyo man. Ayaw man po kalimot pag-follow, pag-like, and pag-share sini nga video. And do not also forget to follow my YouTube channel, Lagalag Vlog. Ayan.